Mu'min yaxare nti talle kafiri da, kafiri nti talle mu'min yaxare da ŋa. Ken bire ke da, i kiɲani ga da nafaxani be ni riye. Bo fumbe ga boniya, xana sagiye. A wa daga na xada yimme ken bire ke da xani yexi. I na ɲa muslimo ɲa kunŋa. Kamanen ŋa subhanahu azza wa jal, a da taxsisun dabari ti ke. Bi mana, a da Alla fare ŋa da contrat ke be yetu. Na mu man toxo sakka, a da noqu baganda noxon di, a ya ga na di yaxarun baganda noxon ŋa. Ken noxon ŋa, Utbatu bun Usayd al-Thaqafi, i na ta danŋa Abu Basir, tunkan ŋa na ne manda xa maxa, a xa katu na ŋuru, ken noxon ŋa, na ŋuru bakka Makkanko maxa, na li katta Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Makkanko ŋa, i da faren ŋa ra da batte ŋa di soro filli xay, nanti n daga i na ko faren da ŋa, ke Abu Basir be ga wuru katta ŋa Saqafi, labudda na wara na ɲille rini. Maxa tigitey. Bari ke ɲa na contrat ŋa. Alla faren da xa ɲamara ta na ɲille. Alla faren da xa ɲamara ta ɲille. A tan ne ba tan ni ɲillane ne kata kafir ni ɲa, i gi n bagandini n dina ŋa, Alla ga di n kisindi mushrika xun n palle. Alla faren jaabi sallallahu alaihi wasallam. Malla gari ɲa bagura xe ɲa ŋa n da ŋa. An do sere be ni ga no ŋa xa tampinto ŋa ni. Malla gari bagura xe ɲa ŋa xa da ŋa, inshallah. Yo, a do soro ku be ni filli gari da batte ŋa, faren da kiniya, i da jambandi. Lakin i ga bagu Madina, i ga daga mi ga kiɲa noqu be ya ga ni, wati n da ŋa Dhul Hulayfa, wacce wona i na ta da ŋa Biru Ali. I ga jofe no ŋa bane ta, a xosi fere ɲa, i ga farti folo mane bane ta. A da banen kari. A ga da banen kari, banen ke ŋa da ke ŋura, a ga jigiti yaranta, i ke bane ranta gemme, ke ŋuru. A yille katta Madina. A ga yille katta Madina, a ta Alla fare da sallallahu alaihi wasallam. A ta n ga da xannu be raga Makkanko n da n ken da timmandi, xa n ke Alla di n kisi, di n kisi. Wa n ke ma jambe, ɲa n kisi. Fare ti da ŋa sallallahu alaihi wasallam, no, daga noqu be ga liŋa n da, maxa da xa Madina ke ŋa. Parce que fare ŋa tu ke ŋa, ke ŋa ri ni fitina be sara xumbane. Ga ri ni fitina be sara ba fare nan te ken ko ŋa Makkanko n da moxo su. Nanti ke da kiniya, nanti da n daga de, a di kari kille ɲaga, a da banen kari kille ɲaga yille, Makkanko ŋa saxay. I ti na ya n jambe. Do ken xa ɲi fitina tana ya kumu, i na ti fare n da, o da n da contrat ɲa tu, an do jamba, an do contrat ŋurja. Faren ti da ŋa ti no, a ta n ken ta taxunu Madina. Noqu be ga liŋa n da daga no. A xosi daga dingira ɲogo ya gunne ke noxon ŋa. A ken dagi da xa n dabari noqu yogo na daga taxunu gunne ke noxon ŋa. Makkanko ŋa na i juralle mu ŋa na ɲi gilli Makka i ga tele Sami, i ga na ɲi gilli Sami i ga tele Makka i bakka tunya. A ken ko daga taxunu ɲa. Bane Arabu ken ŋa xati maxa banu ku fo ga bon cu su a su ni ku sire ɲa. Sere bane na kene soron tammiye ken ŋi kun maxa ya xafu. I da na ken ko daga taxunu ɲa ke ta. A na famu. Makkanko ku, juralle mu ku fofo ga na ɲi dangini ke ta a na xili. A toxono ɲa ke ta. A ga no ŋa, sere gebe xa ke ta ku be ni. I ga na wuru, i ga na giri Makka, i ga na jigiti, i ga na jofe Annabi su. Annabi ni xa yilandini, a xo ga da fono ɲilandi moxo be na xo daga kafay do no. Jama, sere gabe xos kafay no ke ta. Sere gabe ga kafay no ŋa, i kiɲe degré ya, puissance n kita ken dingira yi moxo, mi ga kiɲe degré ya, i da killen kutu Makkanko maxa. I da killen kutu Makkanko maxa. I da killen kutu Makkanko maxa. Awa, Makkanko ŋa file gere ke. Awa, i obligé i na faren xa ya Annabi alayhi salatu wassalam, na xanjo, nan ta Annabi da ŋa, an duru xoto, ku be ni ga daga gunne ke, ga daga taxu gunne ke, i ga killen kutu Makkankon kane, faren nan duru xoto, a na ken carti be o da ŋa da yetu, o an na gurja. I me n daga muru Annabi maxa nan ta na ken carti gurja. Bawni i me ne famu ke ta, nanti, ken carti a fagari ti ke tora, bawo faren ke ŋa na ken carti respecté. A wure ni a fofo ga na wuru bakki maxa ra ta tele faren noqu. I obligé na i xa n daga duran taxu noqu ni ɲa yi. I xa nta tele taxu noqu, i fo i ni biradini ɲa kita. Donc, i daga taxu gunnu ɲa yi, killu ɲa yi. Qurayshi ga ko ŋa bakkatiya. I na bu, i jula ku ŋa a boni maxa ya. To i da muru faren maxa nanti faren na sarti ke, ay me na sarti ke a na gurja. Yo, ken bire da haqqen kine, nanti muslime be ga na giroyi, a ga na jofa ŋa, an na tigi tay. Faren ŋa ken bire, faren ŋa alayhi salatu wassalam, a duŋe ti sarti ke, Allah tabaraka wa taala da, awa, faren ɲa xengeni kebe ya, i kun ŋa ma ɲi gari wari fane. Allah tabaraka wa taala da faren do i sayi be nin kisindi fitnay, A da i toxonin xa sirondi sa, Makkanko lanta tina di jamba, a ri bogu rexe xa kina di saybeni ŋa, i mani gama ɲi gara du taxu a waxati ŋa. Yo, ken ŋa xa ti kuma, i da famu nanti, i ga daga Hudaybiya, i ga ɲi Makka xodo ke waxati ke be, Annabi ga da contrat ke be yetu, janka contrat ke digamu ku be ni ga no, wori ni suna fa ŋori bane, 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 bane ya. Yo, ken bire, a dan xana ku i da ŋa nanti fare ŋa ra yi ni ku be ni a ga da gollen dabari tiya, ku ɲaana a ra yi ni po siru ŋa. I ku ŋa ri ɲi i ga da fini ŋori moxon be, fini kun noxo, komi xortinta ŋoriyu ɲaana ku ŋa. Aywa, muslimo ɲille n palle na ngiri, awa, Hudaybiya ŋa keta, yille n palle na ngiri Hudaybiya ŋa na li, ken tine be o ga noxonde a ga ni sinu tumundi ke, o fa ya ya noxo ŋa. Sinu tumundi ke legere ŋa, Alla faren da ken bire a da o ga tini diplomatie ya xore be faren ga dabari, c'est-à-dire na contact xore ŋutu. Bawo dawa ke ŋu ma ɲi Makka, Madina, Hijaji ɲiɲe ke a kamay. A do Arabu ku be ni ga a karo ku. Xa geli geli Hudaybiya ke faren ga yille banta, a da lettre nin cafa, lettre gabe gabe ɲa safa, na lettre nin kuro soron kitu ŋa, ni xaydo, awa, duna tunka ɲuguncu. Tunka ɲugo su, kiɲe la ga ɲaane a waxati ŋa, faren ŋa alayhi salatu wassalam, lettre yogo a na sayibe bane wara kama, lettre yogo a na sayibe ni fili wara kama, lettre ni ɲogoni ma na sayibe ni sikki wara kama. Ken bire, faren da, fumbe wacce o ga tinda tampo. Faren da tampo nda ber bi mana a ga na lettre an cafa. Bawo ni sayibe ni ɲogo ni kore a da ŋa ga da lettre an cafa. Bo sayibe ni ɲogo ni kore nanti, attention, annabi rumeni ku i ku ŋa, lettre ga na giri xirseya, fofu tagumance ga nta kamma i ga tunu te nanti ke xirse ɲa tagumance ne ke su, i nta xarama. Yo, ken bire faren da doroma yogo dabari, doroma ke i ri noxu tefette ley, ta gonda tagana noxu tefette lamani ra kamma, ken noxu tefette a safante ŋa yi Muhammadur Rasulullah. Annabi ga na lettre an cafa keta, i ni ke ɲa ɲaana xo tampo, i ni ke ɲa yillandini, i ga na ro, awa, dawan noxo ŋa i na ro, kayitin kamma, dagana, sere be ga faren do ken na daga, kata xirisu ku noxo ŋa. A da Dihiyatul Kalbi ya xay, na lettre an kine nta daga rumenin tunka ɲugo noxo. Yo. Xa, baro Rumi la teɲane. Rumi a fay ko katno kebe dan wacca Italia. I kunna ta da Rome. Alla faren ga ro comme non la teɲa gani, a ga ra lettre ke kinay, Rumeni gouverneur ni Arabu ni ɲon kamay. Busra ga Iraq sasa, gouverneur ni no ŋa. Rumeni gouverneur ɲani. Alla faren de ɲamari nan ta na lettre ke kini gouverneur ke, ken gouverneur na fere ɲa ga kiɲe Rumeni ŋa moxo be. Lettre ke a safante ŋa yi, بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. أما بعد، فإني أدعوك بدعاية الإسلام. أسلم تسلم، يؤتك الله أجرك مرتين، فإن توليت فإنما عليك إثم الآريسيين. وقل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. Lettre ke a faga ke kundu. Rumi xirse, nke Muhammad, lettre ke giri ɲa yi. Alla kome, Alla fare. Aw katan ken Hirqal, Rumi xirsi xore. Sere be ga na kille ŋutu, jamu mbana na kama. Ken palle, ŋa n xilli ti muslimaxun xirinde. Silamaxu an na kisi. Alla na n barajen kina ŋa tane filli. Bawo xirse ɲa na ŋa na ro dina ŋa, fallan ko na ro dambatte. An ga na n palle ko ya ŋa na baraxa. Balana su ga bara n palle Arisiyuna ni kuno xoni ŋa. I xasu junubun na ɲa ŋa n kamay. Yo. O ma man xaxir katta fo durantana. Ga fati kebe o kuyi mega kebe no ko ɲani. O suna ɲa kalima baren kamma. O na labane ya batu. O maxa fillandin kafa Alla yi. O yogoni moxo yogoni ɲa kamanani ŋa n dangi Alla yi. Xa na xa falle koy kuŋa. Sele ga na ɲi mushrikini ŋa ni falle koy muslimu xa kunna sede. Nanto ku kunŋa o silamaxu. Lettre ke daga a jofe awa xirisen ŋa. Lettre nga jofe Kaisara ya, birenbe, a da a tina fay. Arabu be ni ga i karonŋo ken ɲi ɲaana xo ŋa waxati ŋa. A ti xala sere murinda ŋa Arabu kun xo xo xirse ya xa maxe saxiron ta sere. Laga questionné ne, laga tirindini, a tirindini. Wona xiri, wona katu, a tirindini Mamadu xibaru. Tirindindu, murundu nga ɲa, awa, ken bire Abu Sufyan bun Harb wa Shami ɲi ɲen kamma. A do Quraysi ga ko ɲogoni ga daga jula xunŋa. Yo, i ti Abu Sufyan yere. Makka xirse ɲana ken ŋa. Kun ɲi me a do Muhammadu ne me. Donc, Allah ya ken xilla nga tirindi. Fa, Kaisara farun jofe Abu Sufyan, nanti xirsen tunka ɲigonti, i wa mulla, i dan na be. A ɲimi, i gari birebe, wa a di taxundi, a di tirindi a ti, kono xan xonŋa, sere be damben do Mamadu damben tinten ga ni sirinŋa. I ti ke ya na ken ŋa Abu Sufyan ay taxu. Abu Sufyan ta ti ke ya ni. Bani ken kota, Abdu Manaf xabila remu sere suntano. Banu Abdu Manaf sere suntano. Banu Umayya soro ɲanno. Tunka ɲigonti ya ti tinto. A falle a ta soro kuda xa taxu ta falle. A da ke ŋara kani. A ti ga da ke debari, i ri ke debari ya yella gana gare ko xana kuta, xama xa kanu de xana tunka ɲigon palen noxo ɲa yere. Sella gana gare ko sungana tirindi foyi, a gana gare nda ŋa su xana kuta. A falle kunŋa, a da tirindi. A ti Muhammadu damben na xana kunŋa kan moxo. A ti Muhammadu ya huwa fina dhu nasab. Muhammadu na dambe xoro gume ɲa wono xonŋo koy. Dambi lemme sere fe. A ti est-ce que dambe noxonŋa sere de muna ke digame me ko a ken kane bananti ke na nabi ɲimme ɲa ba? A ta ayi. A ti ke est-ce que katta ga ɲana nabi ɲimme xadama tuxumana nanti garante ɲana, garante ɲana ba? A ta ayi. A ti est-ce que a faba xaso noxonŋa sere de mu kiteni ya ba ga ɲa tunka ɲigo ba? A ta ayi. A ti soro ku be ni ga girda batte ŋa jama ke. Sere xoro ɲa ngirda batte ŋa ba, ma sere jama, jamo kafonin sere lampunto ɲa ngirda batte ŋa, a ti lampunto ɲa ngirda batte. A ti est-ce que jama ke wo foyan kafinay ba, ma foyan bakkay? A ti ayi. A ti foyan kafinay biresu. Fonti bakkay. A ti est-ce que soro ŋa ɲaŋana yirtadini na baga dina ke ba nanti komi a dina ke, awa, i na buta wure, wala i na buta dina wure. A ga di maltraité. A ti ayi. A ti est-ce que Muhammadu a do sere ga na xanu raga me ya wo jambene ba? A ti ayi, a ti anta jambene. A ti a ga nda ga na xanu suye tume, anta jambene. Xa, o kuda de xanu yogo ye tume sasa, xo sino, a kore kat sino ku tammi sulhu ke ay. Yo, wonta to ga fo, a ga fo be de ber kenken no. A ti Muhammadu wo, a dina ke riyen palle, a na xa ɲamarini manne, a ti xana manne deberi. A ta tini ya, o na Allah bane ya batu, o maxa fillandi ka fallay. Fofo fa bani ga ɲi batta, a no kabiya nan to maxi batu, a ɲamarini ti salle, tonŋuntaxu, du tigiye, layidu maxa fakke, duntaŋaxu na sakanti. A ta xirindi fo nun no kuway. A no ɲamarini kuwa nan to na kuwa deberi. A ti danŋa ti, a ta Abu Sufyan a ti nam. A ti nda ntirinda dambe ŋa, anta dambe xore ɲana ti yago. A ta nabi ɲimmen cunu kunduɲa, nabi ɲimmen ta bakka batara dambe. A ti nda ntirinde est-ce que sere dem ke ko ŋa xabira no ko ŋa kane ba ti kena nabi ɲimme ɲa nti ayi. Sere gando ko a kane su ntiniya. Bon, lemine ɲani a de masala ŋuya muguta nan tan kisma da mu keme kono a xada me ko. Nda ntirindi, est-ce que xaye tuhumanti gare anti ayi? Sere be ganta gara na soron kamma, normalement ke maxa wa gara na Allah kamma yi. Ke maxa wa garana Allah kamma. Nda n tirindi yeli soro ku be ni ga, nda n tirindi yeli a ga na ɲi, a faba xason noxo tunka ɲi ku xase ga no. An ti ayi. An ga nti yo, n ti niya, a ni faba xasen tunka ɲi ga, tunka ɲi ga xase be ga perida maxa. A xabila maxa ni ke ɲa muru. Nda n tirindi saran xabila ni be ni ga gili da batte ŋa. An ti soron polan punto ɲa gili da batte ŋa. Soron polan punto ga nga be yana nabi ɲimmu mbattano ŋa. Nda n tirindi fo an kafini ma fo an bakiya. An ti fo yan kafini ya. Limanan ka xunno kundu ɲa. A ga na sare sondo me ŋa. Maga a toxo jidini ya an ta na xasini. Nda n tirindi yeli sere yirtadini baka dina ŋa na mbutu. Awa dina ŋa ba walla i mey ba. An ti ayi. Limanan ka xunno kundu ɲa. A ga na ɲaxami sondo mun noxo ŋa bani ta toranta xa kama. Nda n tirindi yeli xada gaja ba. An ti xada gaja. Gajaŋi ke xana ko gajaŋu ku noxo ŋa ke tawo. Xana fanxana ma xa, a ya na xa fanxana ma xa ya na fanxana. An di jaba an ti awa saxaran panxe ɲana, saxaran xenne ɲana, o na fanxata, a no fanxata. Yo, annabi ɲimmun no kundu ɲa. Allah ni xa jarabini a waxati ɲogoni, i do soro ku be ni ga me i ni katu, waxati ɲogoni soro ku ni katu. Ma fille gere nga ɲaŋa, i ya danŋa, i de ye i nan giralla. Nda n tirindi a ga xa ɲamirni fini be ni. An ta wo xa ɲamirni sallen do tonŋuntaxu du tigiye. Layidu maxa fakke. Awa, duntaŋa xuna kini. Nda n tirindi yella ga jambene, an ta nta jambene. Xifaru nu kundu ɲa, xifaru nta jambene. Abu Sufyan a ti naam, a ti n da tunan tangare ke sere be an ga gira maxa n kutinda sasa. Annabi ɲimme ɲani. Allah ya nda xay. Mani kunŋa, nto a xo ɲe nanta annabi ɲimme wori ɲoga kiye kebe ximmani nga kinga simma nanta bakka xaya noxondi. Abu Sufyan a ti naam, a tangare kubeni suko Muhammadu kamma tiyo, a ti ga na ɲa tonŋa tiyo bo. A ti nta ni ku felli ga sikki sigira xe kebe yere kundu a tiyo, a ta ga na dalle wo dalle Muhammadu na mara. A ga ni ɲi kunŋa, i ga raxi kebe, a xullen gida nanti i ga na jambandi katu Mamudu, i siren ŋa jofene. Ntelle ya ma noqu. Ngande ken tusu, ntelle ya ma Mamudu noqu, sallallahu alaihi wasallam. Yo, no ŋa keta, buru yin xos gabo, ka ken xonŋa, mana, xise ke me soro ŋa keta, ken diga me ma lingi dama. Yo, Abu Sufyan ken bugu. Abu Sufyan xa ga bogu buttun cukuti. Parce que a ga bogu, be a ti buna bi kaba shaki bare nga ta la xoro sasa. Ga do annabi. A ti har tunka ɲugo ɲi me sage kanne. Wa tunka ɲugo nta ta ga na ɲi. An ga kebe ko kenya ga ne su, hari ke me ga ta ko na ko kebe. Mamadou na mara ko ta ɲugo. Abu Sufyan na tu, nanti janka xibare ka ga kiɲa ra ke be ke tanke. Makkanko baane nta xa kanna Mamadu yi, Hijaji baane nta xa kanna Mamadu ya, Arabu kuta xuku baane nta xa kanna yi, sella ɲimme tunka ɲugu, awa i sage kanna Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo, ke ɲa ni, ke xirise wo konŋo kunŋa, nanta ga yille kata, awa, Homos, dingira ɲa ni, debe ɲa ni, wacca, masha Allah, wacca wo ga masalanŋe ke deberi waxati kebe, fitinan payi ke no ŋa wacca, kota su ga mexen katta me ya noxo ŋa i ga tinda Homos, Suriya ɲiɲen kamma sasa, presque kota su yonki nga be nga kalla noxondi, debi xas, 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 xas ɲa ni ke kundu. Rumi xirise ke ga jofe no ŋa, a da xa ɲimmene no ɲa, a ga jofe no ŋa, i ta da, awa, Rumi xirisu ku susu kafume, ku do na silamaxu ke yambe ya xo kan na xurna fay wollo silamaxu ke. Mais, fi ke ga bona maxa ya, hadamaxu ke susu, xasu xaysata humrul wahshi ngan mu ka arabu ŋi ti, a su godo xo gundum por moxo ɲa yi, xata fo laxu ŋo i ga me yentunu ke daga, ke daga. A ga ro xiti ke, ke daga, ke daga. Yo, xa de ɲi ken bire, ay me goto fo mane, fo laxu ko a di ɲi, awa, ku be ni ga no ŋa di ɲamari ya nanti maxa sere wara ga bak. Yo, a falle a ti i da ŋa ti ya, i da xa ya wure ya baga, ay ɲamule i na tuwa sele ga na ɲa xa tigitinte nga xa dina ŋa, ma ga na ɲa xa tigitinte ga nta xa dina. Ala kulli halin, tore limoyen do, awa, fanka kebe ga kitten ŋa, place kebe ga maxa, seytane do kuɲamba kane ya, a maxa i limanan ka kebe ga da sare ndo pason do men noxo ŋa, a maxa a yonto na kiɲandi fata. Allah fare alayhi salatu wassalam, a da lettre an xayi, kena lettre ya. A da lettre tan xayi Al Haris bun, a da Umar Al Haris bun Umair, a da xayi Azdin ke ɲa ni, Azdi xabila lemme ɲa ni. A da ken xayi nan ta daga kata Busra amiru ŋa. Busra, a ya fa wacce ga tun danga Iraq ya Basra. Basra, debe xoro ɲani kusu, debe xaso ɲani, ku geli, geli, geli fare ŋa, alayhi salatu wassalam, a gamari ku debu gatu. Iyo, letara ŋa, fare ke, Al-Haris bin Umair al-Azdi, rahimahullahu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu. Ga daga, ma ga jofe no kuɲo gatana Mu'ta, debe ɲani. A ga jofe Mu'ta debe ŋa, yugo yugo xo daga wara kane kille ŋa ya tana Sharhabil bun Amr al-Ghassani. Sharhabil bun Amr al-Ghassani, a xusa killen kuta kane. A tan tele minna, a ti tele Sham. A ti peut-être an xafa ga kefini fare lettre deni ndanu koy. A ti ye boke. A xus jama ɲamara ti na xamen kutu bakke, xus a ra gel xamen kutu bakke. Radiyallahu ta'ala anhu. Alla fare ŋa sallallahu alaihi, moga ilerini katta ke diga me xadi katta kane. Bawoni, ke kundu sasa faren ke sayibe ke karindi moxo kundu. Ke ma faren mu kor mungunu key. A kor mungune. Yo faren cuno tay siri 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 xamene. Kuren ŋarini wuti do ke sefe bane battinga. Kane. Wali hada i gana tandanga muslimon do kurun dabari fo anna tuwa kuru kunta dabari ni faren pati kuru dabarana. Faren mari puna kafata hundi duna kamma. Xo wanna sara ni do dina konnonga i ga ken kono nanti muslima hunna dina kafan dina ɲa. Ken pati tongu. Gajaŋe su an ga na mugu nanti farende dabari. Labudda nan tarinke siringa an ga sare mo. Waxati ɲogoni a sare mo ko ke do gajaŋe ke.